family in Arabic کورنۍ عربي پښتو ژبو کې father in Arabic abun in پښتو پلار پلار ته عربي کې abun وای abun انګلیش کې father mor mother in Arabic ummun mother more in پښتو more in Arabic ummun English mother. السلام عليكم مرحبا أهلا وسهلا أرحب بكم جميعا welcome to all family members in Arabic پښتو کورنۍ عربي پښتو ژبو کې PDF ترلاسه کولو لپاره هیله کوم زموږ ټلګرام چینل کې ګډون وکړئ هیله کوم زموږ یوټیوب عربیک پښتو اکیډمي چینل سبسکرایب د زنګ علامه کلیک کړئ all باندې وکړئ او فیسبوک کې زموږ عربي زده کړئ آنلاین مرکز پاڼه لایک کړئ. Let's start family in Arabic. Uncle, paternal uncle, ammun in Pashto kaka tr Arabic ki ammun way ammun English ki uncle way uncle paternal uncle yani the plural urur maternal uncle khalun mamata khalun way khalun maternal uncle khalun mama. Okay, grandfather jaddun grandfather nika in Pashto nika Arabic jaddun wayu jaddun grandfather ha jaddatun grandmother jaddatun nya Pashto ki nya Arabic jaddatun grandmother ha son Arabic ibnun ya waladun Pashto zoy ibnun waladun English ki son okay. daughter bintun lur in Pashto lur Arabic bintun English daughter bintun Arabic ha brother akhun Arabic urur ta akhun way akhun urur English ki brother akhun urur akhun brother ha khurta for sister in Arabic ukhtun sister khur ukhtun sister in Pashto khur ukhtun. Okay, husband in Arabic zawjun in Pashto mera ya khawand zawjun English ki husband. wife zawjatun in Pashto merman khazita zawjatun way English ki wife ha grandson hafidun in Arabic Pashto المساي hafidun grandson. Okay, granddaughter hafidatun in Pashto المسي hafidatun Arabic granddaughter English. Okay, nephew ibnul akh urar nephew ibnul akh urar nephew أو niece ibnul ukht urera ibnul ukht niece urera. Okay, brother-in-law أخو الزوجة brother-in-law in Arabic أخو الزوجة يعني أوخي نخزي ورور. sister-in-law أخت الزوجة sister-in-law in Arabic أخت الزوجة in Pashto خينا أخت الزوجة sister-in-law. mother-in-law حماتٌ خواخي mother-in-law in Arabic حماتٌ. father-in-law الحمو in Arabic الحمو خسر تعربي الحمو وي الحمو father-in-law الحمو خسر. خو تاسو ماته وای چې خواخي ګرانی او که خسر هله کوم کومنټ کې ولیکئ چې په تاسو خواخي ګرانه که خسر. جزاک الله خیرا. هله کوم چې یوټیوب چینل سبسکرایب ویډیو لایک ډونټ فورګیټ ټو لایک د ویډیو. السلام علیکم.